Ayo Yunis, langsung di share screen aja kita lanjutin. Halo Yunis. Ya, Miss, sebentar. Oke. Hmm,
Miss ini salah di mana? Salahnya ada di mana kira-kira ya? Bentar. If training. Oke. Bentar. Ini bukan if, tapi for. For training in trainings. Yang 19, baris 19, itu pakai for, bukan if. For. Coba, Ziran. Else-nya, coba lihat else-nya. Else-mu, else. Else-mu apa itu? Codingan else. Coding yang else. Print this training does not. Salah. Coding yang Printnya, else. printnya ini. There is no such training. Terus habis itu enter action. Ada action input, action number of exit. Jadi gini. Actionnya geser lurusnya if. Eh, lurusnya if yang double if. Lurusnya if. If yang pertama. Nah, masih ada error tuh. Masih ada error nggak? Kalau off, Belum. oke, sekarang lanjut. Hmm, Belum belum tercentang. Udah tercentang belum? Belum. Hmm? Belum. Kenapa tuh belum? Bentar. Ingat Hmm. jangan lupa ada apa-apanya ya. Oh, oh typo. Typo di mana? Respon. Typo di mana? Udah hijau? Bentar, Miss. Yang bintang. Jawabannya yang mana? Ini benar nggak, Miss? Salah. Hmm. Salah. Yang
atas yang salah. Atas salah. Mm. Nah, yang ini. KPI, what is KPI? Agak panjang itu. Panjang itu codingannya. Ya udah kita lanjutin dulu aja ya. Oke. Bentar. Bentar. Masih loading. Oke, boleh stop share, Yunis. Nanti Miss yang share screen. Hmm, Eh, oke. Workshop for solving problems. Bentar, aku cas laptop dulu ya. Oke, Bateraiku Miss. laptop gampang habis. Ini kamu sekolah tetap masih masuk ya? Di PJJ, Miss. Mulai kapan? Mulai Senin sampai Selasa. Senin Selasa sama berarti. Iya. Kelas tempatku juga gitu akhirnya. PJJ pakai Oh. daring lagi Mm-mm. gara-gara ada itu demo. Iya. Di tempatmu juga gitu, gara-gara itu. Iya, Miss. Hari Senin sampai Selasa. Iya. Hmm, oke. Soalnya sekolahku dekat Istana Presiden juga. Oh, kalau aku depan balai kota sama ke depan gedung DPR, jadi takut. Oh, astaga. Ya itu Mm-mm, sering. serem itu kan. Sekarang makin ini ya, makin parah ya. Iya, Miss. Makin parah sekarang. Yang tempatku sini aja yang aman, Mas Yan. Oke, discussion workshop for solving problems. In this module, all the data structures used in the Python were studied.
by using them and combining them with each other, you can solve even the most difficult tasks. Now you are ready for anything? Today, you will systemize the knowledge on data structures you gained in the last 4 class. Solve practical problems related to data structures on the platform. Nah, what types data have you studied in the module? Bentar, aku mau ganti-ganti background. Okay, and then data types. Oke, data types seperti yang tadi kan sudah aku jelasin. Ada Iya. list, ada tupless, ada dictionaries, ada set. What is an immutable data type? Yang tadi, yang immutable sama yang no. Mm-mm. Immutables yang ini, tentu yang no ini. Nah, sekarang list. What is a list? How do I create a list? How do I get an item from a list? Nah, kalau list dimulai dari 0. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Masih ingat kemarin yang aku jelaskan? Aku menjelaskan tentang ini kan? Iya. Oke. And then, ini untuk fill in the gaps on the method on their values. Masih ingat yang kemarin? Ada append, ada remove, Tyler in students, ada short. What method is used to convert a string to a list or splitting the string into pairs by the specific separator? Nah, sekarang split method. Nah, split itu apa sih? Gitu kan. Mark list sama dengan mark split. This is a method that splits a string into pairs by the specific separator. A list is compiled from the receive part. Nah, misalkan yang ini, jadi dia ngeberi space di sini. Nah, terus what is a tuple? How do I create a tuple? How does a tuple differ from a list? Tuple. Tuple is immutable analog of a list in protects search data from united chains. Ada Shannon's tuple, skornya 30, 34, 22, dan 79. What is a dictionary? What data is stored in a dictionary? Nah, misalkan ada ini, key value, ini couple. Key value, ini couple. Kalau yang kemarin kan pair, ini yang couple. Genre input, enter the genre, print recommendation, books, genre. What action do you know how to perform with the dictionaries? Determine of the length of the dictionary, itu length, readers. Get an element from the dictionary by key, reader Smith. Search for a key in dictionary, Smith in the readers. Add a key values pairs to the dictionary, reader Smith Tyler. Delete a key and its value from the dictionary, del reader Smith. Kalau misalkan untuk menghapus si Smith-nya. Paham sampai sini? Paham. Okay. Next, what is a set? How do we create a set? A set is an unordered set of unique elements. The number set, numbers 1 to 3. What operations can be performed with sets? Union functions A, union B. It purpose return a set which the combinations of the A and B sets. A point intersections B
returns a set which in the intersections of the A and B sets, A difference B returns a set of the element include in the A set but not include in the B set. What data structures can be nested? What if there are restrictions on the extent of nesting? Nah, misalkan di sini ada list. The example, Johnson, Thomas, staffnya ada Johnson, pro team, play forever, ada staff Johnson, programmer, Thomas tester, staff Johnson, pro team, play forever, Thomas pro team. Nah, the list item can be list of list, ada dictionaries with the value, list, and other. Nah, ini untuk dictionariesnya. The key can only be object of an immutable type. The value can be an object of any type. The example, staff Johnson programmer, Thomas tester, sama yang kayak tadi ini, Mas Ian. Jadi kita review untuk dictionariesnya. Oke? Paham sampai sini atau bingung? Paham, Miss. Oke. Nice. Udah sekarang ngerjain yang LMS. Learn Algo Academy. Oke, silahkan dikerjakan. Share screen. Coba yang teks A. Mana yang list, mana yang tuple, mana yang dictionary. Sama mana yang plenty. Yang benar cuma satu, yang tiga salah. Ayo. List itu pakai kurung yang mana? Kebalik itu kamu 1, 2, 3-nya. Yang list itu harusnya pakai yang mana? List, tuple, sama plenty-nya masih kebalik. Angka 1, 2, 3-nya.
Udah bener belum, Miss? Bentar. Mm-mm. Masih yang tapel sama plenty-nya salah. Yang kata-katanya aja. Dah. Oke, yang kedua. Sini maksudnya gimana? Disuruh Maksudnya, pelajarin programnya. mm-mm. Kirim tugas untuk ditinjau. Klik aja. Oke, tingkat berikutnya. Yang ini. Ada 3 jawaban. Bener gak, Miss? Hmm, yang bawah salah. Dua-duanya salah. Enggak, satu. Satu aja yang salah. Salah. Gimana? Gimana? Ayo, kurang satu. Oke, salah masih salah yang paling bawah. Kan cuma 3. Enggak, yang berdua sih, yang tengah.
Nah, oke. Sekarang nomor 4. Coba program teknik. Silakan mengcoding. Berarti nunjukin yang enter the last name. Outputnya gini nanti. Gimana? Coba sendiri dulu ya. Oke, split ya.
Udah nyerah? Hmm? Bingung Bingungnya yang mana? cara urutinnya. Cara urutinnya. Oke, bentar. Yang keempat ya. Iya, Oke, boleh stop share? Jelasin dulu. Oke, udah kelihatan belum? belum. Sekarang? Ada, Miss. Oke, jadi codingannya itu pertama kan kita masukin dulu nih. Nah, input students, input enter the life of no students, bla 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 bla. Nah, terus belakangnya dikasih dot split. Nah, kenapa dikasih dot split? Jadi nanti biar dia nge-split. Nah, selanjutnya di sini ada student short, terus number 1, print class list for students in students, print number students, numbernya plus one, print total in students. Misalnya tadi kan contohnya itu di sini Smith Johnson Park gitu kan. Smith Johnson Park. Smith Johnson apa tadi Park ya? Nah, dia kayak kelas listnya Johnson Park Smith total 3 students. Misalnya gitu. Misal nggak kasih nama lain bisa nggak ya? Nah, misalnya gini. Oke, Ya, bisa? Miss. Paham Oke, nggak? paham. Oh, Miss bingung kenapa dia ini number satu. Number mana? sama dengan satu. Kalau misalkan dia number sama dengan 0, udah nggak bisa diedit lagi. Kalau misalkan dia number sama dengan 0, dia nggak akan ini, apa namanya, nggak akan run. Oh, bentar. Nah, ya jadi mulainya dari 0. Startnya dari 0 kalau misalkan 0. Paham nggak? Jadi, ketika kan ininya 0 nih, misalkan. Terus, aku run, aku kasih misalkan namanya, namaku ya, Waidah Nisrina. Nah, maka dia mulainya dari 0. Start Oh, time-nya. Nah, terus kalau misalkan di sini aku mulai dari 2, berarti nanti numbernya dia mulai dari 2. iya. Nah, oke? Paham? Oke, Miss. Paham. Paham kenapa ini start dari 0? Iya. Oke, sekarang kita ke number 5. Ayo, coba kamu dulu yang share screen. Nomor 4 benerin dulu ya. Iya.
Miss, dia kenapa begini? Yang mana? Dot Nomor splitnya dua udah belum? ya. Yang Apa, belakang Miss? dikasih dot split. Bentar, nomor satu. Nomor satu, baris satu coba geser. Dot split. Dot Split. split. Tutup kurung. Lagi, buka kurung, tutup kurung. Buka kurung, tutup kurung. Hmm. Bisa? Smith Johnson Pack. Oke, sekarang yang kelima. Coba sendiri dulu. Gimana? Miss. Hmm? Belum. Oke.
Bisa? Error. Kira-kira errornya kenapa? Ini udah kamu ini semua belum? Misalkan definisi get info, students name, input last name. Students of subject, input profile subject. Student subject replace. Hmm, Bentar, aku share screen ya. Waktunya tinggal 5 menit. Oke. Oke, bisa lihat? Belum, Miss. Udah. Udah. Oke, jadi pertama, definisi get info. Jadi kita kasih dulu student's name, input last name, student subject, input profile subject, student subject replace. Nah, terus ini juga split. Nah, terus habis itu student subject short, student list, student append, student name, student append juga student subject. Lalu ada return student, definisi print underscore info students, print questionnaire, baru print last name-nya apa, terus print profile subjeknya apa, lalu for i sama dengan 1, for subject student, dan get infonya sampai print info student. Jadi ketika di run, ini kan di run-nya kan gini ya. Oh ya Allah. Oke. Jadi ketika di run, last name, misalkan Smith, profil subjeknya apa? Smith profil subjeknya apa? Apa, Peter, Miss? Peter's Math English. Oke, wait. Peter's Math English. Last name misalkan Johnson. Profil subjeknya misalkan Math. Nah, kayak gini. Oke? Ada yang Ya, ditanyakan? Miss. Berarti untuk codingannya seperti ini. Ada definisi dulu, get info, student's name, input last name. Last name-nya apa? Nah, student object itu menunjukkan objeknya itu kayak gimana. Oke? Oke, Miss. Ada yang ditanyakan? Mau ini, Belum. mau screenshot dulu atau gimana? Screenshot. Boleh. Oke, ini scan, boleh kamu kasih kesimpulan hari ini kita belajar apa? Hari ini belajar yang hackathon, ada belajar tentang data types tuples sama Mm-mm. list dictionaries. Oke. Terus dictionary itu unordered set of key value pairs. Mm-mm. Terus list itu structure for storing different types of data in an order. Mm-mm. Terus kalau tuple itu immutable analog of a list. Oke. Ada yang ditanyakan atau ada kesulitan? Enggak. Udah, Miss. Tapi bingung yang tadi. Oke, kita Iya, lanjutin berarti minggu depan ya, hari Minggu. Iya kan hari Jumat kan aku nggak iya, bisa. Miss. Berarti gantinya hari Minggu. Oke, thank you Yunis. See you. Eh, Bye-bye. see you, Miss.